Witam Was serdecznie przy piątku. Dzisiaj kolejny odcinek z przygodami kultowego polskiego motocykla przedwojennego Sokół 1000. Ja już się nie mogę doczekać, jak to wyjdzie, a już wiem, że wyjdzie rewelacyjnie. Dzisiaj zobaczycie, jak wygląda już karoseria tego motocykla, czyli tak zwany rower. Co się dzieje z silnikiem, bo silnik już jest też końcówka, skręca się, wszystko się dorabia, jest naprawdę ekstra. Od jednego z widzów dostałem tutaj siedzenie, więc dzięki. Powiem wam też o bazarach, o imprezach, co gdzie się dzieje, bilety do wygrania, różne rzeczy, ale na razie lećmy tutaj z materiałem, który dostałem od Łukasza z warsztatu, niesamowitego warsztatu True Cycle. Lecimy. Tak, mamy złożony karter silnika na gotowo. Już na uszczelniaczu, wszystko jest poskręcane. Tutaj ta szpilka olejowa tak samo. Kręci się to bez zmian. No i teraz będziemy robili rozrząd, czyli zabieram się za montaż rozrządu. Muszę zrobić nowy klin z klinówki do tego przeznaczonej, ponieważ ten klin od strony rozrządu był już zmaltretowany. Nie da się go odzyskać. Klin od zębatki zdawczej jest ok. Szlifnąłem go, żeby nie był taki poharatany i on tutaj spokojnie może być ponownie użyty bez problemu. Tak, pasuje sobie, także to będzie ok. Natomiast na stronę rozrządu muszę teraz z tego wykonać nowy klin po to, żeby osadzić zębatkę napędu rozrządu. No i dopiero wtedy będę mógł zaczynać składać rozrząd, także tyle. Dobrze, mamy osadzone kółko napędowe rozrządu na klinie. Kolejnym elementem, który trzeba zrobić, jest zabezpieczenie takim drutem, tak to było fabrycznie, tutaj śrub trzymających ten separator od odmy. To jest taka po prostu mijanka, siatka, jak to nazwać, przykręcona 2 śrubkami, jak tutaj widać. No i te śrubki są oryginalnie fabrycznie nawiercane właśnie w takim celu, żeby przewlec przez nie drut, prawda, skręcić. No i to jest takie coś jak na plombie, prawda, się stosuje zabezpieczenie, żeby one się nie odkręciły. No i tak zrobimy, żeby to było tak, jak było oryginalnie. A dwa, trzeba to zabezpieczyć przed odkręceniem, to ważne, żeby te śrubki nie poszły gdzieś tutaj w silnik, no bo będzie katastrofa z powodu takiego detalu jak kawałek drucika, nie? No także to robimy, a następną rzeczą do zrobienia dla nas istotną jest sama odma, ponieważ ten silnik odmy nie miał. Było to zaślepione taką blachą, wykonaną gdzieś miedzianą, wykonaną z kawałka po prostu jakiegoś, zwykłej blachy wycięte, to jest widać ręcznie. I było to zaślepione, że ten silnik nie miał odmy. No jak on tam pracował, to już się nie dowiemy na tym układzie, ale to jest nieistotne. Musimy wykonać ten element ręcznie, czyli wykonać taką obsadę, która będzie też kawałkiem płaskiej blachy, ale z zgrubieniem na środku, z otworem kątowym, z którego będzie wychodziła dalej rurka miedziana, która będzie wyprowadzona pod zębatkę zdawczą łańcucha już napędowego, bo tak to było fabrycznie i tak odma była w tym silniku rozwiązana i to bezwzględnie być musi. No i musimy to zrobić od nowa, ponieważ tego elementu nie ma. No pewnie nie zrobimy czegoś idealnie identycznego, natomiast maksymalnie podobnego do tego, co było. No i tyle. Nie ma elementu, więc trzeba go dorobić. Że to też takie modelarstwo i trochę zajęcia przy tym będzie, żeby to urzeźbić. No ale nie ma innej opcji, więc zrobimy to sobie jakoś we własnym zakresie, nie będziemy już tego przeżywali. No i tyle, także to teraz zabieram się po zabezpieczeniu tych śrub za montaż rozrządu. No i tak, kołki już są osadzone, ustalające na dekiel śruby już widzieliśmy, to wszystko było dorobione, więc będziemy sobie to już składać, tą pokrywę na gotowo, żeby ten dół silnika był zamknięty, jak to się mówi. No i tyle, także to jest plan na dziś. Dobrze, mamy złożony rozrząd na gotowo. Ostatnie weryfikacje tutaj tego, co się dzieje. Mamy nowe ośki, jak już wiadomo,
dźwigienek, nowe dźwigienki, nowe popychacze, nowe prowadnice. Wałki są oryginalne, które zostały przyszlifowane, zrównane tak, żeby je zachować. No i tak, wszystko jest jak ma być. Popychacze stykają się z dźwigienkami zaworowymi na całej powierzchni, czyli mówiąc potocznie, nie są kopnięte gdzieś w którąś ze stron, czyli ta geometria tego też się zgadza, co jest ważne, że one gdzieś nie będą pracowały jedną stroną z kąta i tak dalej, tylko że to wszystko na całej swojej powierzchni pracuje tak jak ma pracować, więc nigdzie nam się tu nic nie przycina, wiadomo, to też jest ważne. Jest to taki ostatni test tego, co tutaj się dzieje, więc mamy tu wszystkie powierzchnie współpracujące z sobą zregenerowane. Tego tu jest sporo, więc no tu praktycznie było najwięcej pracy było w tym obrębie przy rozrządzie. No to wiemy, że oprócz samego nieszczęsnego dekla, no to w tulejowaniu, w wymianie tych wszystkich komponentów tutaj, no to było dużo pracy. No i tak, zamykamy to w tej chwili już teraz na gotowo. I co? I będziemy spinali silnik z skrzynią biegów. No cześć Marcin, teraz się robią Twoje szpilki do skrzyni, tak? Czyli szpilki M6, które muszą mieć odpowiednią długość po to, żebyśmy mogli no jakby użyć oryginalnych nakrętek i dorobić resztę tych oryginalnych brakujących nakrętek, tak? Czyli teraz robimy gwinty, tak, z jednej strony na całym zestawie, później będziemy obracać, będziemy robili z drugiej strony, no i tak to działa, także szpilki się produkują, później będziemy robili nakrętki. Teraz mamy złożony silnik, w sensie dół, rozrząd na gotowo, kręci nam się to wszystko lekko, niezmiennie, więc cały dekiel już jest poskręcany, podociągany. Gdzie się dało, tam włożyłem od góry, gdzie widać te oryginalne śruby. O, tutaj te, które się udało uratować, na dole są już nowe. Na podkładkach miedzianych, żeby to doszczelnić, żeby tu nie było z tym problemu. No i tak, to jest złożone co najtrudniejsze, no ja tak uważam do tej pory. No i teraz zabieram się za montaż, jak już mówiłem wcześniej, skrzyni biegów do silnika, no i na gotowo sprzęgła. Tak, mamy wykonane tuleje łożyskujące wałek osi rozrusznika nożnego, tak, czyli tuleje z brązu osadzone w ramię z jednej i z drugiej strony, dopasowane tak jak mają być. Obraca się to lekko, bez żadnego wyczuwalnego luzu i tyle. Więc to jest kolejny krok do całości układanki. Praktycznie to jest koniec prac przy rowerze, jak to się mówi, czyli przy samym motocyklu. Mamy wykonaną instalację elektryczną z dbałością o szczegóły. Postarzony ten akumulator, tą puszkę w środek, zamontowany nowy. Oczywiście tu jest ukryty bezpiecznik pod cewką, tak żeby nie rzucał się w oczy. Oryginalnie w tym układzie bezpiecznika nie ma. Natomiast no, stosuje się z uwagi na bezpieczeństwo. My też zakładamy, więc mamy wykonane kabelki. Wszystko zgodnie z tym, co powinno być. Chodzi o to, że są w bawełnie, są stare, są takie epokowe, żeby to nie straszyło, więc wszystkie kable i połączenia są wykonane. Cewka, kondensator, wszystko jest tutaj pospinane na gotowo. Opaski zgodne z duchem czasu, postarzone, żeby to chciało wyglądać naturalnie, autentycznie. Nic tutaj się nie świeci, nic nie wygląda na świeże, na nowe. Teraz będziemy wykonywali jeszcze okucia kabli wysokiego napięcia. Tu zostaje już tylko jeden przewód do wykonania. To jest przewód do prądnicy, ale jeszcze jeden przewód do aparatu zapłonowego, który już jest zregenerowany, jak widziałeś, więc to tyle. To mamy porobione. Prace przy motocyklu są skończone, można by powiedzieć. Wszystkie rzeczy są pozamykane, jeżeli chodzi o prądy. Wszędzie robiliśmy te kable tak
zgodnie z duchem czasu. Więc to jest już zrobione. Lampa jest z przodu skończona, zamknięta. Są wszędzie takie opaski, jak powinny być. Kable bawełnie. Wszystko zostało postarzone, żeby wyglądało autentycznie. Klamki, hamulce, rollgazy, wszystko jest już zrobione. Linki zamontowane, więc motocykl czeka na silnik. Pozdrawiam. Tak, mamy spięty silnik ze skrzynią biegów. Wszystko nam się kręci, jak ma się kręcić. Cały zespół napędowy już łącznie z rozrządem i ze skrzynią kręci się bez jakichś tamkolwiek oporów, których miałoby tu nie być. Więc to jest wszystko na pewno osiowo. Nic tutaj nie ociera. Jakieś tam ostatnie weryfikacje tego, co się tutaj stało. No i tak, mamy luz międzyzemny ustawiony za pomocą podkładek takich z mosiądzu, które wybiłem, prawda, żeby osadzić je tutaj. Tu wsadziłem najpierw taką większą blaszkę, żeby to na większej powierzchni też trzymało, bo dość sporo trzeba było tutaj podłożyć. No tak to wychodzi w przypadku Twojego silnika, więc z tej strony mniej, z tej więcej, żeby ta powierzchnia tutaj była równolegle do płaszczyzny styku. To jest bardzo ważne tutaj to połączenie. No i mamy to tutaj dociągnięte wstępnie teraz tylko poprzez jeszcze nakrętki, tak? Czyli silnik jest ściągnięty do obudowy sprzęgła. No i wtedy dopiero dokręcamy sobie tutaj już, najpierw zaczynając od, jak już powiedziałem wcześniej, ustawienia tego luzu międzyzemnego. Więc to teraz jest zrobione już na gotowo. Jest to skręcone, dociągnięte, tu się już nic nie wydarzy, więc cała jednostka jest można powiedzieć zmontowana. Teraz będę zakładał już kapę sprzęgłową. No i tyle, także tutaj już się raczej nic ciekawego, spektakularnego nie wydarzy. Mamy dorobione wszystkie te śruby do tej kapy i będziemy zajmowali się regeneracją tej pokrywy górnej. Mamy dorobione już tutaj te nakrętki i szpilki. Pooksydowane są na wzór, tak, to są szpileczki dokładnie według tej pierwszej tutaj oryginalnej i nakrętki tak samo wyższe niż standard, z takim zaokrągleniem na końcu charakterystycznym, więc są to nakrętki, które są dorobione według tych, prawda? Tu jest ta stara. O, wiadomo, że ona już jest trochę wygnieciona i tak dalej, natomiast no, będzie to wyglądało poprawnie, także zabieramy się teraz za kapę sprzęgłową. Mamy już tutaj cały komplet tych śrub zrobionych wcześniej, które widzieliśmy. One zostały postarzone, pordzewione na zewnątrz. Będą jak stąd, jak prawdziwe. Mają identyczny kształt z oryginałem, więc montujemy teraz kapę sprzęgła, a później górną pokrywę. I na tym etapie będziemy się zabierali jeszcze za odmę, jak powiedziałem. I no, praktycznie czekamy już tylko na zawory, które do nas idą, więc no tak. Myślę, że jeszcze dzień roboty i silnik będzie skończony. Pozdrawiam. Dobrze, mamy wkręcone szpilki, nowe szpilki pokrywy górnej skrzyni biegów. Tak, czyli osadzone są na kleju, nie będą się luzowały. Więc ok, mamy już skręconą na gotowo kapę sprzęgła. Tu się już nic nie zmieni. No i tak, no, praktycznie mamy wszystko oprócz cylindrów, czyli można by zakładać już cylindry, gdybyśmy mieli zawory, ale nie mamy. Więc czekamy na to nadal. Tu już nie będzie żadnych niespodzianek. Wszystko jest zamknięte na tym etapie. Tu jest przymiarka do tego, że no okej, pasuje nam ta nakrętka do naszej szpilki. Także kąty sobie później połapię na tym, żeby tą rurkę tu oryginalną uratować. Tu mamy teraz wykonaną śrubę, nową śrubę do ścisku opaski prądnicy, ponieważ no jej nie było w ogóle. Więc to jest zrobione, będziemy to, poczernimy ją, żeby była, wiadomo, jakaś tam ładniejsza. No i tyle. Mamy zrobiony nowy czpień, kołek zakuty. Jest to rozklepane. Tego nie było, jak pokazywałem w ogóle, więc mamy tą oś
jednej z tych opasek, więc to jest zregenerowane, że prądnica będzie się miała na czym trzymać. Teraz jeszcze trzeba rozebrać mechanizm wybieraka biegów. Tu trzeba napawać ten kołek, który steruje przesuwką, ponieważ jest już zużyty i wykazuje luz w takim stopniu, w którym nie powinien wykazywać. To potem sumaryczna tych wszystkich luzów i się robi źle. Mamy taki luz, to już jest luz, który jest teraz właśnie na tym wybieraku, także to tutaj widać nawet, że jest zużyte. Albo go napawamy, albo dotoczymy nowy, zakołkujemy. No zobaczymy, to nie jest problem żaden. Trzeba też to rozebrać, zobaczyć jak ta tuleja tutaj wygląda. No to jest wszystko tak skorodowane, że ała, straszny stan jest tego, nie wiem czy to się uda rozebrać, no mam nadzieję, że tak. No, także słuchajcie, no dla mnie to jest ważne, że tutaj kolega Łukasz rozumie o co chodzi, czyli jak robimy silnik, to nie wstawiamy imbusów albo nie wstawiamy jakiejś jednej nowej śruby, tylko jest śrubka dorobiona tak jak trzeba, jest trochę przyrdzewiała, trochę przypatynowana, tak żeby to się nie odróżniało. Dziękuję też, słuchajcie, ludziom, którzy pomogli mi w ogarnięciu części, bo niektóre części, które kupiłem, na przykład zamienniki, okazało się, że coś tam u was było i nie wszyscy chcą pokazywać się i nie wszystko mogę też pokazywać na filmach, ale też się udało dużo zdobyć fajnych fantów dzięki wam. No, tutaj też przyszła paczka. Całkowicie, słuchajcie, bezpłatnie jeden z widzów mi wysłał, mówi, że ma jakieś siedzenie, także zaraz zobaczymy, co tutaj jest w tej paczce. To jest niesamowite, że wielu z was, tak samo, nie wiem, jak skóry na siedzenie, po prostu bezinteresownie mi wysyłacie, przekazujecie. Bardzo się z tego cieszę, za te wszystkie miłe komentarze, wiadomości, telefony od was. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa. I taki jakby dodatek do tego, co tutaj robię. Dobra. To przyszło, powiem wam już. Kolega Oliwier z Bełchatowa. Przysłał mi tutaj, zaraz zobaczymy, zaraz się okaże, co w tym pudle tutaj na mnie czeka. Patrzcie! Siodło do WL-ki! Ale numer! I pod spodem jeszcze są oryginalne nity i oryginalna chyba skóra. Tutaj tylko coś dospawane. O, ale też fajnie już wytarta ta skóra jest. Łamatko, Oliwier, dzięki ci, dzięki wielkie. No to jest właśnie to, ile fajnych ludzi można tutaj, że tak powiem, spotkać, poznać, że masę rzeczy gdzieś tam jeszcze u was skrywają piwnice, komórki. Zaraz zobaczymy, przymierzymy jeszcze raz do tych moich WL-ek. O, tutaj są automaty, tutaj teraz te live'y są pokazuje jak dużo można przegrać na takim automacie, tak? Bo tutaj jest niestety hazard. Jakby mnie zawsze to ciekawiło, jak tam się wrzuca, jak to wypada, ale jakoś zawsze mi było szkoda kasy. A teraz kupiłem sobie coś takiego i i zobaczmy. Tutaj mamy siedzenie do WLA, a tutaj mamy siedzenie do WLC i to się tym różni, widzę teraz, że nie ma tutaj właśnie tych nie ma tutaj, jak to się nazywa, tych nitów. I tutaj mamy, czekajcie, bo tu powinna być taka blaszka, no właśnie. Tu jest blaszka, a tu ktoś coś wspawał, bo to gdzieś ktoś montował do czegoś innego prawdopodobnie. Ale czekajcie, ja jeszcze gdzieś mam takie siedzenie chyba u góry jedno. Ale fajnie, ale zrobiłeś mi niespodziankę, no. Super, dziękuję. Tu mam też takie części właśnie do WL-ki. Nie zobaczę, to kiedyś kupiłem sobie gdzieś tam na Łodzi chyba. O, i zobaczmy jak to powinno tu wyglądać. Jak to powinno... Ty, ale tu jest troszeczkę inne jednak, popatrzcie. W innym miejscu mocowanie, to może jednak jest do czegoś innego, a nie do WL-ki.
Albo może do jakiegoś starszego Harley'a. Dajcie znać koniecznie. No, bo tutaj nie, no tu widać, że coś było spawane. Ale tutaj to by były z tyłu. A tutaj mamy, tu są 3 otwory i te są tutaj dłuższe, a tutaj krótsze. Popatrzcie, tu było dłuższe, tu krótsze. I są tutaj. Tu też widać, że resztki tej starej skóry. Tutaj też pod spodem te resztki starej skóry. No ciekawy jestem. Ale wielkościowo jest praktycznie to samo. No, jest tutaj dużo znawców. Mam nadzieję, że dacie znać. Fajnie. Może to jest przygoda, że jakiś kolejny motocykl. Ja poluję też na jakiegoś starego Harley'a w patynie. I może za jakiś czas mi się uda nabyć takiego. Tylko właśnie ja lubię takie w oryginalnym stanie. Nieodmalowywane. No takie mi się po prostu najbardziej podobają. I tutaj ta kwestia, tam często gdzieś tam ktoś, co jakiś czas ktoś się odpala w komentarzach z tekstem oryginalność. Ale teraz to można sobie zadać pytanie, bo to jest taki temat rozwojowy, czy jeżeli tutaj mamy powiedzmy 2 błotniki oryginalne, tak? Ale tak, ten jest w oryginalnej farbie, nieprostowany, nieszpachlowany. A ten jest robiony, wygładzony na piękny i już z nową farbą. To czy to jest oryginalne, czy to nie jest oryginalny? Tak? Nawet jeżeli tam była struktura, która kiedyś jeździła, no ale teraz już jest odmalowana, wyprostowana. To jest taki temat rzeka, więc nie oceniajmy swoją wizją, bo ja mogę powiedzieć, że to nie jest oryginalne. A ktoś powie, że to jest oryginał, ale odmalowany, wyremontowany. To zostawiam jakby otwarte, bo nie ma jednolitej jakby odpowiedzi na to. I każdy jakby może mieć swoje zdanie, ma prawo mieć swoje zdanie, ale nie kształtujmy tego i nie na siłę nie mówmy, że tylko takie dziadki to jest na przykład fajne czy oryginalne, albo tylko takie ładne, odnowione, odmalowane. No bo dla mnie to już jest tak właśnie. No dla mnie jest, jak już jest nowa farba, no to ona już nie jest oryginalna, tak? Nawet jak jest część oryginalna. Więc różne A tego Harley'a, tak sobie myślę, takiego starego w patynie, jak kupiłbym, bo może, nie wiem, może gdzieś w Stanach się uda trafić, to tak myślałem, żeby zostawić w stanie takim, w ogóle nic wtedy z nim nie robić. Trwała ruina, nawet go nie odpalać, ewentualnie mechanicznie może coś tam, ale to jest też ciężko zrobić, tak jak tutaj Łukasz robi, żeby to wszystko działało. Ten jest po remoncie, a dużo osób mówi, a kiedy tu remont zrobisz? Ja mówię, tutaj już nic nie trzeba, bo tu wsiadać i jechać można, tylko że on po prostu tak wygląda, no. Wygląda i takich motocykli jest mniej, bo dużo ludzi, tak jak tam ostatnio było też u Piotrka Kawałka, że ktoś kupił powiedzmy w całym kawałku motocykl w oryginalnej farbie, no i daje go do przemalowania, no i właśnie będzie odnowiony, będzie cała ta patyna będzie zniszczona i takich motocykli jest mniej. Tak to wygląda. No, ja tutaj mam jeszcze troszeczkę zabawy teraz jeszcze z tym automatem, tu się pewnie pobawię też w wrzucanie i w ten pokazanie właśnie, że hazard to nie jest dobra sprawa, tak? Bo ja zrobiłem filmik, gdzie wsadziłem chyba 3000 złotych piątek i wypadło mi 100 złotych. No to na zdrowy chłopski rozum można sobie popatrzeć, czy to jest fajne, czy nie, a niektórzy tracą po prostu domy, rodziny, całe majątki, bo opanowuje ich po prostu mania tego wrzucania, wydawania jakieś kasyna, nie kasyna, zakłady, lotto, pokery, nie pokery. A to się leczy, to jest też choroba, tak jak alkoholizm. O, kolega Maciek może na te koszulki będą. To ja odbiorę i zaraz wracam. Halo, halo? No, wreszcie słuchajcie, koszulki z Łeby będą. No, więc wszyscy, którzy czekali, którzy zamawiali, to dzisiaj już część paczek wyjdzie, reszta pewnie w poniedziałek. Możecie też zamówić motozloty.com. Tam będą, tam są właśnie, tam jest mój sklep. Zapraszam Was też na Bytom. W tą niedzielę jest Motobazar w Bytomiu.
na stadionie Sząbierki Modrzewskiego 3. Wstęp kosztuje 2 dyszki, stoisko 3 na 5, 90 zł. To jest ten sam organizator, co organizuje w Toruniu i w Poznaniu. Ja Was też w tą niedzielę zapraszam na Retropracze od godziny 12 do 18, ale tak naprawdę Łysy tam już będzie od 7, a dobrze być tam, nie wiem, o 10, max o 11, żeby się rozstawić, żeby auto zaparkować, żeby nie było z tym problemu. Zapraszam Was z dzieciakami, bo dla dzieci będą atrakcje, dmuchańce będą bezpłatnie. Co tam będzie? Będą food trucki, będą langosze. Grzesiu też tam jakiegoś grilla będzie robił. Będzie właśnie targ staroci, różne kolekcjonerskie rzeczy, ale zapraszamy też mieszkańców i z całej Polski czy ze świata. Jak ktoś chce przyjść, coś sprzedać, to nie ma problemu, nic nie płacimy ani za wejście, ani za wystawienie. Nie trzeba się rejestrować. Totalny, wolny handel. Kto chce, to sprzedaje, zamienia się, wymienia, kupuje. Będą jakieś stoły, leżaki i jakieś rękodzieło też będzie, zabytkowe auta, motocykle. Oj, dużo się będzie działo. Co jeszcze? Pytaliście się mnie też o film z Mustangiem. Ja się zastanawiam, czy też to nie będzie live po prostu. W formie live'a to zrobimy. Ja wtedy mam jakby, nie muszę też tego montować. Zobaczę, jak to wyjdzie, nie? Zobaczymy, czy to się przyjmie. Także warto mieć włączony dzwoneczek, żeby były te powiadomienia, bo live'y wchodzą o różnych godzinach. Więc jak chcecie oglądać to na żywo, to zapraszam. A jak nie, to można zawsze wejść w dział live. Tam są wszystkie zapisane, więc można sobie to odtworzyć i zobaczyć, co tutaj się działo. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za każdą aktywność. A, jeszcze do jednego wrócę, bo tak ktoś tam też mi napisał, że coś tam chciał oglądać, a tego nie oglądał, a skomentował dopiero pierwszy raz. Słuchajcie, no jeżeli podoba Ci się, jeżeli oglądasz, a nie masz włączonej subskrypcji, nie komentujesz, nie zostawiasz łapek, no to ja nawet nie wiem, że Ty istniejesz, tak? Ja tutaj mówię sobie do pudełeczka, do kamery i nie mam żadnego takiego odbioru. To jest jedyna forma, że Ty możesz napisać, że fajnie, właśnie ta subskrypcja i wtedy jest ok. A jeżeli ktoś nie subskrybuje, nie pisze nic i nie daje nic od siebie, tak? Bo ja tutaj daję się, poświęcam swój czas, nagrywam, przekazuję, robię coś, tak? A z drugiej strony jest tylko daj też, kochany widzu, coś od siebie, kliknij tam, wyjdź ze strefy komfortu, zaloguj się. To naprawdę nie boli, to nie jest uciążliwe. Ja teraz sam jak gdzieś coś oglądam, nawet nie cały film przeglądny, ale zostawię komentarz, bo wiem, jakie to jest ważne po prostu dla tej osoby, która tworzy ten content, a mi się go fajnie ogląda, więc też jakby odwdzięczam się. A to też fajnie dla mnie się dzieje, tak? Bo jak ja dając coś, to też dużo otrzymuję. Tymczasem się żegnam. Miłego weekendu Wam życzę, miłego piątku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!